melangkahkan kaki berikutnya ke Provinsi Sumatera Utara. Pulau Sumatera terdapat sebuah ataupun provinsi Nanggroe Aceh Darussalam. Tarian Rangkap Anggaras berakhir di Provinsi Sumatera Barat. Kembali kita hadirkan sebuah tari piring.
pertama kita cukupkan di sini karena kita break sholat asyar dulu dan nanti dilanjutkan di sesi kedua di Medan nan Balimbun. Jadi yang hadir pada sore hari ini tidak ada yang pulang ya, karena nanti sesi 2 tidak kalah pula penampilan dari anak-anak sanggar yang berbakat sekota Padang. Baiklah Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, saya sebagai MC
sabalun kanai samanta kita urang nan tahu ulimu padionan dipakai bakato bapikiri daolu ingi yo sabalun kanai samanta kita urang nan tahu ulimu padionan dipakai. Ketika panas matahari menyerang,
balun kanai samanta kita urang nan tahu ulimu padionan dipakai bakato bapikiri daolu ingi yo sabalun kanai samanta kita urang nan tahu ulimu padionan dipakai.
Sungai Lambai Labalubu Juo. Bukan tu racun lama mabuk di Kasihan dah sampai den mabuk Juo. Butuh energi yang nyegerin di jajan Mbah Mati.
sabalun kanai samanta kita urang nan tahu ulimu padionan dipakai bakato bapikiri daolu ingi yo sabalun kanai samanta kita urang nan tahu ulimu padionan dipakai. Selamat datang di gedung Medanan Balinduang SMK Negeri 7 Padang. Peringatan Hari Tari Sedunia. Sound standby.
Selamat datang di Gedung Medanan Balinduang SMK Negeri 7 Padang. Peringatan Hari Tari Sedunia.